fana ngira ka jamaro ifana ba kita do men kala yo fana ke wole amina rabbi amina rabbi amina rabbi ala kesi amina rabbi tiba la fruke ko kakara do bona amina rabbi amara akodan bismillah kala ba alhamdulillah amina rabbi da kuri ya da monotu bizambe ke ile ni Kenya telon bi ni fana bla sodiaro e fana mokro ile fana ni sita do mali kala manden ko kai dise do mali kala Kenya e kaida ka alhamdulillah rabbil alamin anya Kenya la mariage le kambe braban ele sita do mali kala Kenya e kaba ka ki dinyo le men mafudu folo bon ele do la sidi be che o lani États-Unis dise do mali kala ala da kuri ya da mono ayemo corona kele ntasidi be mbare mba Kenya la mariage ko adien nyambe Kenya la mariage ko dia ni nyamenka mo si malo ala le kalo mbade kwa nyamenka anu sodi ala bolalo surtout anu muso melu yaldo an to tinya ni bale de kan ko sungu mbam solandi ko minala andi ko jamba ju minala andi donc keme yi wakalla Kenya masikanta o ye kele di vraiment Kenya ma kemendi parce que fi bi nyama sikle ki kanu tani dalo ko muso sume yani mais ni ki tolo malo ita sodi musofu shukran vraiment ndi do auke bonde keye alla ahadje amina rabbi alla fudu yin dambaya amina rabbi alla na to mani fato mandal ma koro ni amina rabbi bisu mume alla koro di ndi amina rabbi kolota na to mase kolota la indeki ndi kolota kefe allez wole awa merci kado bonde ke di kolota na kado bonde to le Traoré Abokar espoir de kisi formation nationale merci amena ni fudu ben kado oke ke hay ala fudu ben amina rabbi ala wanye alu artiste to tieni chambalal ka kol ti foy kala fokanite nani rebrana ku dale ba ante foy afuka do oke ala kemina mbare ko ne ke bir raja ala do wiye so de tourner la be fula ne kono mbare alhamdulillah ngoni mbiye de musula mariasi baraka be ele de seyta do wonyi man kala ko ta barka mare do klaliye mare barka mala barka mala mare vraiment dala tan fo mare de mraswa mare de famille ben de liambi mare ana tan nike mare barka mare ala ke baray amina rabbi amina rabbi kala barka sallallahu ko barka idu muya kama soro man de masabati e fa koliko anya Kenya la kul dobi namu ando mbekalo ele ni Kenya te ko tia be ki nyonlo mais même ye kolo kilen kono ni ke nyonlo tia be di beri tamon kamme ma yemen kaba kono we we kamme mena jamato mena ele résultat hakili man de dila kaba ka dowlo kan idu mo so Kenya la kuro ma kromsa mbade obrabe ma bradenge amra sukara ke katlekera la mokra amina rabbi anya sola do le floma mbade ka di Kenya ma mbade mari masa furisire mbade abra do furu nun kono mbade ka kunere nama ka kunkoro tada ma amina ala mokra amina rabbi ka beke muna sinin tinia jima ala mokra amina rabbi abado ka den chemana ka dem suma na mala mokra amina rabbi ala ma na che ka nyuna amina rabbi kromsa mbade nene Kenya te mbade ko kuma te fosira wa ke futi gonda la men kono wallahi bolon fala ko ni woten fo ni ka so man tolo tala fela adaji la america nyensi wonen ko robi mbade Kenya la mariasi ni mbade ko ni nela nala mbade ala teni ninge mbade ba ni muso dunyara mbade ye nama le manke bandina mbade bedi ibulu lo nama mena mbade musol ba mamaniya pour kremaniya la suba ani fenkumba mbade Kenya mala muso yake monadi mbade cheche mebi Kenya klemperi cheche men no la gati wote amata fesiri abulu flala akasiri kelen wote ni kam mani kawro nya do wule klanye ka ni kebuna si here bala mo amina rabbi ka kanara wala mo kra amina rabbi awa kana che korisu telephone su bala mo kra amina rabbi ni ka kuma tai ni dai wule ha akatu ka sallallahu da kunu ya kelende alui mani kala ito gede woni
ina ni fa ka to men leila oni ire kan ka to men nyini ko leila la sodiato nya fe da kunya kelen fo so di ka franfasiya fanan di kama soro kuma da do franfasiya ne kuna ma tunyale odi nenna nim fa ka si ka to men lan ka de su to men na wole to ko Abubakar Sidiki Kuruma itoro kuma na film toro durila fo ma ko simbo durila fo ma ko famro durila fo ma ko bankali durila fo ma ko sibon kamni ko nin te wala yoro bero donc ninga kumata ni da yoro wole ha ka to ka salon mai ta so alhamdulillah rabbil alamin anteri muso na ye Kenya dabodi woni mise konde alhamdulillah wala mariage brakebi ay barana be o ma adon sodiateur lawludi na ye Musa Dumuya ka bo frekaria balbana ani aduoke Abu Keta ka bo kumana kurosa kumana ay di se da kunya damado men kala do uguluma ay di so gira kala wala katola ka salama alaikum ok urabe mare andi se do men la law kan folo mare donc ni do la lo folo mare parce que mara ko me yanti mare vraiment branfa mare sani nane studio mo be so no rokilim mare vraiment o ko baledi mare vraiment ko men kan kala sabati ote donc anyi do kala mare fruke flan fruke ni ko mo sote mare donc ala wulne jiyale ma parce que fulu jiyale ni ote ade ka se dibulu waro ala mo kala amina rabbi ka sima fala ala mo kala amina rabbi sidi kenala ala mo kala amina rabbi studio mo be be ala mo kala amina rabbi france studio no le di ote donc anye ala tarala mare ko burke juyari ka do an nyonte mare ala man anti silaw ma amina rabbi donc anye do la beñe mare ala am beso amina rabbi ala sabati amina ala ne amina rabbi ala sidi kenala amina rabbi ala sa afrika amina rabbi ala e nyoye so anye amina rabbi ko sabati da amina rabbi ala studio kuna ele amina rabbi kana kuna ji amina rabbi jilla sallallahu sallallahu sama alewde aha fakoli ntama maraba be fola ne kala miriya kelen na ibela mais atese finga fi fana da kunya kelente yo lawo kante ni ko ne me lawo kan wole do wudi mbade ina kuma ilani bura denye ka sala alhamdulillah ay la ben mbade ko man te nyando de ka sawu mbade Allah may ben amina rabbi ala ji ma fa amina rabbi ala kan na fido ni amina rabbi dim furu la fla ala may ben naro amina rabbi ala sin bulu baro amina rabbi ala kan di nyado nyante amina rabbi ala man fana na ben anta lu amina rabbi ala sabu madi amina rabbi ala ma say nyalo dai don goron amina rabbi kay madi be goron ka place na ma dai amina rabbi alhamdulillah rabbil alamin ambe kiye kunu ilele kada Kenya la sumun marendi ko mente minen kunu dunya ko ye yala hakili bera nyuma ni ilele ide sai tadwo nyuma ni kala ko laka nyeme la laka made ala mademe amina rabbi ala mademe amina ala fudu dangba amina rabbi ala demboaro amina rabbi ala sijanu kende adia na kema amina rabbi ala mademe amina rabbi ala kesima fla la fudu amina rabbi vraiment adiara nye alhamdulillah cérémonie bra tambia nyumala alhamdulillah ambra sewa amina pise sawada ateta la fala o tuadi ibrahim ateta la sala donc ni nyanyale ni sewale abrambo alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin baraka kende men sani ala la hinalla amina rabbi ala kinya sumaralma amina rabbi yo mandu yo so men sani jesu kuyate di ala la hinalla amina rabbi ala ya fama amina rabbi ala ko girale ne ko no ku suro o tuadi ko o tuadi baraka jesu kuyate ko wala ko me ala nya kala di anya di alama o tuadi ala ba menke o tuadi kuyeto ko o tuadi donc ale wodi nyala mariage vraiment diaranya few a diaranya barake few idi akato ele bola la gine raison nyumane kono ne ne bola bukili buki kakandi kakandi ne bola yini soso lidi ba ka mani ka fula ne landuma le ni ne na landuma mfa landuma alhamdulillah ne boni alle wudi amba ko barika Non. Action, on tourne. Alhamdulillah rabbil alamin. Kenya la mariage brakebi. Aidi sai tadwo menkela ne kalu yekunu no ay kamani ka donke kunu ka bansuro ka to wudon fananke. Bo bi fana ay bra saman kebi. Aidi sai do mane kala Kenya ye hakili bere bere nyuma na lula nesa. Hankili min de la ka ben Kenya la lili koma. Mbade. Pasanya wati min do tete ke bona simandi. Oti wadi. Ibasi kelaro. Ini tolomalo mo kanna. Oti wadi. Ini ke kuma kamena. Oti wadi.
ini ke don kelen dali bo kelen o ti wadi aya a méfier duno duluma parce que ya nana la ko men keli le la ka soron ko kela le bon kono min tamini tadi o ti wadi donc ibi sila ke bonasiro ikini toloma lo mola ke ba min fo yiwo ke wallahi billahi la ke bonasa duanya mais ni ki toloma lo mola ila ke bonasa hala irete minute ati minute ni seconde rebo donc ni on to bro ke bonasiro vraiment dia nan koli ala man yere beta ala man ni ka na to manin photo baba vraiment ambra samiza nyumala alle wuri jete adi ba ele fana ni to ma baba da kuni ya kelentu dakuri ya kelen ne fe dalli ka men ne bolo ka ri kenya ninna kolo ke bonasi bibi ke bonasi agbele mambali o to ade iti tolo malo la mo sikana iti tolo malo le ifanina iti tolo malo la ulina o to ade so ni bana sila ke bonasi ro mara ifa lambeli dalli ka kina lambeli o to donc dalli ka men ne bolo ka ri kenya ba ore o mara ala man be sabunya amina rabbi ala de mbalo ta dalma amina rabbi kasin kende adam be amina rabbi ala mbela bokaira la amina rabbi kuni ya domo no men kala kama soro dinandi chomo lali chomo fana di dinali wole onde mi sona ka fo Kenya alhamdulillah rabbil alamin bani be ala matarala fudu ko le nobi wote donc vraiment ala mariage ko ni jara bale ana ala matarala ala ale ni herebe amina rabbi donc aya janto akero mbara aya tolo bona fila parce que bi na fila kuma mi senen de kasia ole iba fo tolo ngolo bela la kanundi sa ila fudu disa donc kan ko ni mi fo la wala yoro mi mbara ba mo ba mi tra u mi na wi ma na fa mbara donc ni mi so ka fo ay mbara ifana bibi no ibarake la gine acteur belebele di anya masaba matrala ki kefara fina acteur belebele ki kedunya me acteur belebele la mo kera amina allah ko sanen gbamba oni sanen nyate ba u be sanen niko ele barabo fo sigirin ka bodi agency mando kana kenya la mariasi dia ele bara ko samanke kun nibi irisi ta hakili nyuma nyuma de sorona ko la do chende kan kuma da sudunya boloma bon ala loku sewa bato e ba lo ta la fela o tiadi gaji dala sa o tiadi anyi tro be donte non de sewani mbra to sewala ha mbra de borde sewaro la bada so dia moy no yona tele chamo dans ko o dian bale ne et puis mariage ko men fana ani e bra so dia muso e tot ngembale memba uliko jalo memba uliko kuna Allah ban taw bra fudubi alhamdulillah rabbil alamin en tout cas ka kaira dama bonda la mo kera amina rabbi ka fudu dangaya ala ma wuri kera amina rabbi faydanya juro men notinya kan kisi gre gre ma buto ala ma wuri kera amina rabbi ka fanka fana ndi sodia ma bibi men no buto ala ma wuri kera amina alhamdulillah acteur belebele acteur hakika belebele lidi e ba mayinika et la jeu du mania sodia musun samana jeudi ita forcer la abenima c'est dit immigré pour de la il faut du naturel un jour viendra toi bu dita ko dito abula isa la beke anki ni Kenya telon anya Allah trala Kenya bara fudubi hakili beda nyandi bolo irisi tagmo nyande kala ko la Kenya la ko kambi kuma da sudunya bolo ma ngin kaliu bara jenya alhamdulillah rabbil alamin amra tele kayro ala man sila kayro amina rabbi fudu meni ala ma kira sima fela amina rabbi fudu ni bara dianya ala ma fudu ndira illahumma sani amina rabbi sambili masa dubili masa ala ala kasini fudu menfe an fana kasini fudu wole fe ala ma masaba ka baraka do fudu amina rabbi ni Kenya te akabon foma ka fo iba fo kuranko ambe wala sila kelen nika oti wala no mboni fo kankan kana ko na Kenya la mariage shukran alim halen donc ni semaine fola sodia musu bela de ni yake bela de ni melte fuduro ala ma fudu ke bela diralma amina rabbi musu te ke men fanan ku ala ma fudu musu bela diralma amina rabbi se ke ba me ko ke kunna di wallahi ben fudu musu bela wallahi iba fo musu ni mbere musu bela te de iko felale fo fana iko fela wo imundi ila subasama wo mundi wala fudu ke bela oti mari musu ba bela nyasi ni te ke ku oti toni la oti kama so nyina kumfolo le nyina oti to be foto le ko do fela shukran donc ni tuwa wule ke la bela de ni mbade islam den ke man na musulmanye mbade gine ka ke man na musulman mbade chrétien na musulman mbade ala maslan modiran bela de ni amina rabbi
sallallahu modi nana vraiment ele retana sala do sama kelati pise ne kalon se wani ko belele kanti da kunya da mona awa nyama kanyo dum yin kali bradian ni oro me doti mba fo nyukumala inya kuma kana nye mkambe brala sa nyuma sabatara sini kende ala madala kenya amina rabbi ala sabu ni madila amina rabbi ala sinni bolo baro amina rabbi andi yol barabo kanka dolu barabo zere kuri dolu barabo dabola dolu barabo sigiri ko kana kenya koro kenya ma transport di ni mbemba di oti odi Ibrahim ini molu bake italona fila ko basi oti odi iba dolu mayinika anto tinyane oti odi anto tinyane oti odi dolu bansa na nya yelate kalome artisia kambe bara fanuma anne sungurumba anne dolo minadi kobe mbade an konin ta an ka da lalle men kenin tenya nya masabatra ha ala mafuru kenyuma dina sodiya kenan muso amina rabbi ala mambe kumbasila amina rabbi ala sabunu ma amina rabbi andi wa melusani mbade ala ma ya falal amina rabbi ala kiya sumal amina rabbi nte sera kuma la mara sewa do baraka ala dan jamani ma do baraka ni kala mi mba ko baraka ala andi anyonye amina ala dan so goni ko mba juwate bomba mbade woni brade nya bra bema mbade ngula dadia ta lola ira kalasa oti adi comment ça beni tilro kole oti adi beba sewa ne le sewa ni be oti adi ay bradi ka artiste comédien bela presenta ka dinema mbade o matin entra ta bonala ka kaira sunin kanye ne le sewa ni katembeka oti adi ala ma kaira ne yiri la amina rabbi antraji ko amina rabbi nsi wani ko bala fudu nindo ate ka fo ko Kenya anna nyon lo na bile ka tanka lo lumena ka ta lo makana sibila koni mo ka to nyono ta la to nyon te sela mo keme mbona ko aba fara ka ko su de dem sul be fale neri ala kanyi kela kanyi wanda ke akanyi wati bele wolele di wati bele folidi an koni se wanni aro man galla sa da kele wole iba fo sunya keme yala bano ki ba se o man tolo tala fela dagila la sala o kurote dogore de isoni ba ke ba ku di kando fo do aroke ante se afola kateminka na barkabla folile c'est là artiste comédien fem ka bo sirima ko asi kankana ka asi zirigurila fem na déplacement kala kana Kenya ne msukoni la mariazino ni do kala ni ala malbe braira wota ko la ndu journaliste baluka bo siri journaliste lo al beni déplacer là a photo journaliste ba même masikire ko babay ko babay na déplacement kala le kana pour anna police la uluma kama soro arabade bena srele iba baba ikurogbe arabade na bunye ka ko mo balende ifa de banku kote mesana nkune mro ha ko nyala soro mfaka me mo bale baba idi ana barkabla selama akile mana adoni journalisme ne fena no na adama konde de fadama mbade ayo abitro ndala ke makono ye mbade ukinya kota ko deneni mbade kaina toka na Kenya la ko nyake mbade kana nyani ndo dia ambulo mbade manya la trala mbade aina tola ni sino la bre kakase kan kuna kriya mbade ko kuru ke nyajulu mun kafarda la mo kera amina rabbi ay bay kose ay kose ta ilo to bre kan ko kenya dina sonko da la bo kera wala re ko kanya fudule kapsa kanemi na lu ki uloro kana ke fudu o serede fudu batra fudu sere yaro yala dunia yala arkiyama ni do kala fudu den flanye ala sini kende ya dalu ala ma harje flendi la ala kana keni desa musulu dunin koro ala harje flenda ma ala sabati dama din kemane dem suma ka do fudu ndala mo lekera ya rabinti ala ambra la tra sima yani kene ala ma dira luma
a bɔni kuru men do na ya antema la kuru de ama bɔro de ambe da ke nyon fe me abona no men bolo ka lubrema aboni an men fe ka kaira ba to anu bolo ala mo kera o to lu men kono ko kaira ba soro yino ala mo kera nti ala yiri ne sabati do fudun kanen ke lamma di korokoren ka leke bu manye blade ka tu nyona lesne kadaw nyom suman fenfen na ya antema men te kela ka fudu ke nyuma daluma ka fudu yoro nyuma dal mala bo kera menu fuduro ka fudu sunu nyuma do ala bo kera e kema menu fane ando menu matale kemno ka ku no yol fane al fane fudu sunu nyuma ala bo kera ya rabbi amra la tra amra malo damu ka ankisi malo ya mafudu ndala mo kera amba kini ndo malaka nan kemo makini kini ndi nan ka fidi do malaka nan fidi nyondo ba men ke to ala kana angba nyonkuna ya rabbi nti ala nan ka jimi aro ka jima fa do fudu ndala bo kera amba jimire malaka na jite do fudu ndo nan ka soso do malaka nan lo nyon soso la nan ka buru do malaka nan buru ko amba sise do mo kulule sise ro ka den moy kuluba denu moy ay kulu kay kulo ay moy bay ma ala mo le kera ya rabbi nti ala nan ka limen ya to mo ala mo kera nti ala amra ala ba letra nan ka banan ku de mala bana ya dama nan ka na masada mala kana na manke kuluka amba ku de musrasi la ku de ta ala anki so ti ala amra ala ba letra fudundo nan ka tole sun la man to radio kono ya ala kana wa kiyama na manya sayako sanke mesaba sambisin wala mbe kelkel na si to ne kay ko to na la mo le kera o babu da tuma na mena ni sayale de ke few ne bra baba ibo ala mo wora noro ne to ya ne kala lo rama baraka lo sallama abikama kaida barana o masara de wurana ni wolo fala Kenya ye nde fentim bolo de ni min kala ye woni nsiwani de alake buna simena ha adana tammi ba wala hirada amina ala itismada amina ko mani ko to ala hirada amina ala ya te simada amina abin baraka ma amina Kali ala mama alamani alama duslati alama kebule suku na biadi koma korona min fo akora brakani ayala me moito adusu mala filide sininde aya kemina aya sinam solumina aya ke kabilal jeni ayella kundu ayedni ala limani adama amin alamanu rabbana alama kuma alamanu kebele alama dusladi alama kende adirama alama suturalai alama kanne ala kana ke dusa alama na kebele so dia mol brala akuna wuli alama okuna wuli alama dusladi rawlo min be kere men nakula la dinya anala kololi no te jama men be te bilako jama men be te tilsaba ke ako wo farana yalla amba wala jamina amanye dola wo faraka akana sai kode ay dola kan ala mo kera ala kana fili ala dola limaniaka ala musalli ala amin farani ke ala jende ya ala mankuna ala ni herebe ala ni sibe ala ni hargebe ala ni dariyade ala ma ke wana si tindilaje ala ma dina ala ma na ke benda ala ma na ke komodo fana ye do men kala wolo bizilla sallama ala do amin aba ifana yokuma ala ga siba filala bulidi ala na toma ni fatoma bo ade mi sorna ala ga dim baraka mali ala fudu ko ndiani ndende ala fudu ko ndiani ndende wallahi ala ni herebe ndede bismillah ala fudu damba ya ha ala ke si ma filala fudu Balunga sawa.
ala mu maliya bonni amina e kan sutura ala mu sutura amina nde mama konda barasa menyeya sumbanyeya senta bola kola ala anni ke ala mal parayila ala man tora nyonye ala man tora nyonye ala ma benna tabna siti ndilajini ala kana be atintila yelema ala ma ni ya benna ala ma diara sodiya molu mbura natwa huya natwa huya nye ala ma la sodiya wara nyafe ala ma mena na yo karo ala ma mena na yo ta den kanyima de musonyima ala ma dirama aba sura ya ta ya dimma dala bunya ala mani hera danna ala mani hera danna de ala mani hera danna amina hera danna bon mobile fana ni sita do mane kala kama soro ibrahima kanna ele aida moba dia ka boso ele nani ka boso ouais na do wo folo folo ani aldeni ani sodium mo bedeni adamade amema wo kamfa ikame mba kaira soro ndo muso kenyala ni barka folo bo sodium mo beye ba adamade nalde na juyale ma nyehira mi soro mbi minno min tos kabanka la famille be kan kala kona kirika be kan albar bunya milanka adise kisidu adise albedre inshallah ka barka bila silama beye ka be sababu ka adiyo bere illa ni ale la sodero yani jinale modo mo korsinade mini minduma albabo la tournero tolondia yani yini jinale mo sabami yina yani jinale imo la korsinade mini minduma bere ke woni filmi ke tournela bima yimbila yin kodi bima yin falam bila yin kodi ali ko fem kala ndo musoye abardi anye almel fanka makafula albela deni musole aldi masaba ka bebe furnyo berela alme okara ka yususu madial mala oke mpa lo hormaro ndo muso abarwa kebara ala e nabiye fudu le gbelama ko bedi ni siri nga foy ala e ndoni iko beke mfa yi fami bale na fara dabula an ka shedi ni dona kisidu ni ko sako dabo duniya be kalo ni ko fara ko sako dabo nka wol fo jeli muso yebe nko ni ko yi wodi fe ya fo ko fara ko sako dabo ko ba dia ko ti di ya na idi wodi murin narabi ako kwatasi ko be sako dabo ya ka sumbal saw ko barkalma ko barka ni barka bilala finke beye ala so so ha bara to nyefe sallallahu alaihi mawa ali me tu ta Dame de fer, Moussanyoma, vraiment rien d'autre que la vérité. Il a dit ça, et bien, c'est qu'il a fait retrouver maman en baiser rouge. C'est
Et tu as le cahier, maman et cahier. Abraham Keta. Le rabat mosso. Mosso la mosso. En tout cas, la famille Keta. Allez, maman. Allez, bougez. Avec plaisir. Allez, bougez, maman. Elle est innocente. Elle est innocente. Elle est innocente. Elle est innocente. Monsieur qui est sur le bail, il a le bain. Parce que Mérine est là, il y a ma fille, il a fait la baba. Par exemple, vous les gagnez, maman n'a pas sa magoro konaki. Et maman n'a pas magoro konaki. Il est pire. Et maman. Maman Alaye, mais t'as que. Baby Raba. Validé. Validé. Et grand dame. Maman. Validé. Eh, maman femme, on est qui n'est plus rien. La maman. Attends 10 secondes. Ah maman, les cahiers. Eh, mais dis ne pas la d'enfant. Et maman prend famille la quoi. Attention, maman validé. Et dis maman va sortir depuis que j'ai te validé. Ah mais oui, disons la vérité, elle est la meilleure. Allez, bougez maman. Sortez de la maison. Aïe, aïe, aïe. Aïe bon le Coran. C'est le jour où maman et si vous aimez les mariés qui vont choisir, et ça court la vie sur les jours. Allez, avancez. C'est le jour du mariage. Alors. Venez les entourés. C'est le jour du mariage. Hey! Vive le mariage! Mais je ne vois rien. Je ne vois rien. Je ne vois aucun signe. Je ne vois rien. Allez. Et à partir d'aujourd'hui, vous avez fait un bon choix. Ce soir est magnifique, merveilleux, admirable.
Asawali. Ala jeli ka dara di mentra kunu bi amin. Hotel bi ne. على محمد وعلى سيدنا محمد وسلم أمرت لي كيرا رسول كيرا على ديرام لولا من لا أما بنا يا ما بين كل مركنا فسيلي كل على مركنا أمي ركوب بتانة كلا جيما فاكا على مكراني siran ko bɛɛ ta ne k'ala jite pour kan dunuya ɲali kiyama dɔ kan kisi o ma kan tan kama ala m'o kɛra kila baraka la bi jini la sali ala muhammad an na lulla menu na ne pan ni sɛnɛ al borel bra al narel bra an ye alu fola mɔbali la foli dɔ balima ni sɛnɛ tanati ye tanatɛ mɔbali la soti ye tanatɛ duti la tanatɛ mamina tanatɛ jeli la tanatɛ final la an balima nuna ka jɔ tanatɛ i b'a min fɔ après i y'a la fana la quoi i b'a kuma kan mɛn an balima bɛɛ lajɛlen fɛn sinɛ ka bɛɛ la soti kan panjali bɛɛ fo la donc o rɔ kɔ i ni sɛnɛ i bɔli i bɛra i nari i bɛra pan na foli ɲɛ i ni lulanbɛrɛ donc o le i sago n'i kɛra bɛ dantɛli mɛn yɛrɛ la mɔbali la hali bisa ko mɔbali tolo i la o le i sago sali ala muhammad Nimi ala sɔnna ya kɛlɛ lɔrɔma barika lɔrɔma sallallahu alaihi kana mo bal magbe albedria ko kalfo kisidu ko kalfo kana si ko na kirla barima mili ya ko kalfo marhaba kana demuso karfa allah taala la ka karfa ko ne la kala anna le wolde bibi anti ze kala foydi fo ko ne musude kabo kanyayi bonyala kaira nyala ni kanye bolal bedrea bi kanado kisidu kanado fo konakiri abadi ale okala na kuma folo mobal kam masalamina kana barka bila sodiya jama be leina konaya bibi anda barka e sodiya ye o koro mitali
ila mo ba wa senero na ka sula ko ajumala atere mo mi ko amake mo beredi konna ka busula ko mo ko anarata kana karfa akarfatila abaradiyaye lasina inila jama malalaila eni sumbaino anyeli la bilbila wati bela denina moni min duma yeyina de ala alla tarku wanyaro so dia molu kabarka bilaliye so anetele alno min kala bedreye abaradiyaye andu imba ke sorombi andi barka bila ala le mo sola kona sabu molla Allah taala ala le mo sola kona sababu molla ka barka bila sodia mo jama beye amuso ba ke ba ni barka bila lay barka bila la albedre toro ni barka bila la kisidi toro ala isa ko dabu ala ka nyewul la silante nyera la kada silade nyempala kan nasila ka wajira sodia jamala banima mini ya mbori toro ya ansunyo nyimawolu mo kelen tise furu kala yi furu sorna molla ka wajira ansunyo bere wolla ya kana den karfa alala ka ka ansunyo wolla ala siso akor so bere mini ya muso folo mini furda mbori annu mo muso bere wo kana dem so karfa wolla kala furso ma bulu ala bulu am annu mo meso wolle ina sida wolle wosaw anyu me fala alaye ka asrala ka dialawa ka demuso ye kala kana sufe kala kana tiribe alma wukara jususuma mi fudu wa silama ya kuma ne fudu ma kala bura alma wukara ambar masa ba madiya mballo hormaro nallo hormaro anna silama ya kwante do masa de kana ko musulu be sufe kalbe badiyaro kalbe sinjiro kalbe fuduro alma ukara ko diyaro mar masa na juma de kan tangaw ma sufe kan tangaw matiri fera oke ane kan tibere miltere kalja tu yoro kila barkala ala oke lasina inila jama abardiyal bedre abardiya kisbiya anye barka bolali kala sinyo berel kaya kala kor muso bere wulika anna furbul ma miya kuma yi bulu kala biran koro kadem so ta kali bulu katala albedre kado de kisidu kado de doku kona kiri kado de kali bulu kali biran masalla wadi Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad wa sallim. Selama jemaah berang mobile dan telekom kapal berdarah. Mobile ini ya, ini pada kante, ini la dunia ala lagi ini kapal kufuru mengkui karpanela. Na pangkate, amointenya apa natenya. Pada kakek mobile la keli lero. Oro. Nala bara kita la ha o fudu bara se kana se jate no albadara bara barka bla bara nyolye ka barka bla fudu nyolye oro fem pentene bolo bi ka fo molye wallahi wala se wa mon ko so ni ka koro na nala kida apundo ko nyumala wallahi bara kuna yire oro mobalu fana toro come under na manyame ka kapen foro mobile das la koroga wallahi ni filida mobile das la ma ifili to koso ala kana fili mobile das la ala ma loni di mobile ma foro mobile ala ma loni dal ma men kenen kana saladi men bena hakidi islama wallahi futu tamanya de kola tamanya slafe momo ni blada ko futu kera slafe wallahi demuso fana ki tulum malo moballa conseil kan wala asiamando mo tepida asiamando ani dansema ala ma dansema wala mobal bara allah subhanahu kaname wal baraka ate fo baraka ko ni ki bolo la sama mo bele ko
akata ka dima ama fe mai ne ngala ama toro ya la se ma fe o fe wallahi ya la bi dian na ye oro mobile na se o ko so ateze na le lola wanyama oro mobile ka anja malmena ole urutan oro ko Allah urutan ya oka Allah serefeni oka Allah jiro urodi oro nenga mata nia dana yeno kolomno mobali ya mendi se ka barka blali ni ka mikro donale deni antane bulo konye kuma wona sababu ledo oro kan ni sene ala ma fudu sabatira ala ma kara sima fulala fududi ala ma jirine sabati dalala ala ma rabbi sallallahu ala muhammad na anta minao ka anna mobali ya me ana si mobali ni ka tumani ni meni sigiro ya si ba dia bunad mali tulo be do tamanga me na kuna woronyo kanendo yi amara mulo me ko ngole o me na dogoro anu be ba ambare makelo na yetumani ni sinyo maluka no katamaluka kubate yam sana anu yena wa tere lale sinyo maluka babara bela de nekela donc o mawro ante sanna ko shira tela ni si mo wurte alman brete ya inshallah adina do ke jama'a sisen mais oro andi se polidila ambare maluma ka boki shiduma kasi faranala kana wasi albadariala panna folini barka blaye abiye a mo te fem mo ma menta ne oro na kusika kabi an ka furu do ne komi an na furu sangolo ga ira kanya mema ka famudiya ko pal barka kan ko pal barka bate du tani fla ko pal barka wasurun du tani fla ko pal barka wala de ne to ko du muani nani odu man nani ko al badari barka kan na furu ni barka bla ya dunya ante foi kan ya bi men tamne ramadina akusika donc wala la sol kan na barka bla ya dunya anya mana antum ba fa sani ka fo ali kemsun namma antana sila fa dia bola ay da damma ay ta damma nan ko sa ba jangaran ta basila ay tana dilam na ko sani anye apomoru bunya ago nganta apomoru bunya la di puru tana dawka do bola so kan na barka bla ya dunya alle folona fem frala bi jella ka danuma ro anna barka bla ya dunya anna foli anya do bola so biaro tede ni ka kasa nun ga nan sambano ko kunun tumbi to da kun tole te ba alhamdulillah ni konyo keda malo la lomena wa sorona le koko ye o bebra dala kanya o bone momen do wole albadariya kaddi anna folini barka bla ya dunya al ka fe men fo publicité abi o kan wasa donc wala la soli saw nan ka sie kwandi dai ka famudu ya mo ba ko ka barka bla dunya kono aba fo ko du fo ko musila na mi bidin yoro na mendo ita wuledi ambe la gundu ne jomma yambi ambe la dene ambare male ma nay tumanin ketadi anala famille donc oro wule anna mo bayala ya mo bawo ko barka donc oro ante se pimpe pour la même tamine barka ka ba sulano barka ba bumbi ala asambala ko mo le ma inshallah mo bali ta da fa ko kuma di wuliso donc wala la solution donc c'est ani se danaye donc ana imamu ye ya adise do hukela jamanye kabaka barka bla jamanye kumi nga fanya nka donc wala so iba kumoke kumala iba ke bola kumala kusa noro wole kumi ba ke wala tikalia ni wala tikalia tikala kusa noro yeta kala le dali ku kayro la sania anu kumaru fola ba fo fanya ma me na fola sebe ma duka se kolon katama anuka donc oro anya de anna imam bama ay barka bla jamanya anya lulan nabla wa dikrane sabi Allah muhammad Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad Allahumma salli ala sayyidina nabiyina maulana Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa sallim taslima alhamdulillahi rabbil alamin tabana baris lamalu alka de metrona ke tadi alakai akai wallahi billahi ta'ala alakai akai anna la dumen kala kabayado abra juya kabal
kira tarin tunde kabala di bide fen na ye kotin kanya kita bulno sira bela denema moy ba mena sorona awul la silaka ala ma mena wodo ana 2 minutes na kalke la mosi ko dal mala mo kala akoy ko la medona kani herebe kani sibe ala mo kala appe yefe meina na ide ka dena mala mo kala ana mo amna na mala kala ya famna kala hinna ala mo kala ida inje kuma tara te kuma ta dubara ko san ala kan yake kan mo dire te mo la ki mo kala kusi idi me wule te wule sa do ke ta mo bale ala ma kara mo bale ala ma do fada hakile ana al mambaya ha ko no ka do fase neta abeta na kono wole anam betede ala mi yalo ni ha tala sallu shukran assalamu alaikum ya jama'at al-muslimin wal muslimat mewa ambara foli bila jama'a ko mo jama'a ni musulman ko mo musulu apale ko tielu la na kana ko ni tomo ba me kumana ni adala no na kana hangili mala no ko abla ke bana ron la be bila nyona ka peke pa de mali ala mi sija nyala demsa me bana tuna la sakiru yaskun al bayt al mutin sitwa li jisma wa tuba inda al marrat wa di demsa ay tulo la di yana makana di ay tulo la di ay bila di yana makame ay bila di yana makame mo pa ka kame ba bla jabe anyumala mala sera me problema na punya lodi ay bila ke na wona be bla nyono no ta batere anu me ganta ma doni woro plani ka ka nyono doni ko hankili ni singi ni kanyani tamani karano bla nyono bana ala le koko ina ma ututume ilmi lahi ila qalila puruni bi abena ko mema ateni jama e bi koni kata kere bora bi tanta woro wole tere dunu ma yan bi saka memra bodunu mono bi saka memra boyan bi domin memra ke yan bi subo memra domu yan bi wali memra la para yan bi akala ala le yina ani mam men na ka bam la dena ko ko na krimina mu me ana ko sai le sinane amma nyo dena bo ka munu wallahi ala malinu wikida ana ne dini mabena mbeno pana kumalani tuwana ko anda tislama ante nyapon dalodi bani jamati imanji mo ko sebe ala ko men kala ay ko lo aba ko so mo gala ko do ne aba ko so mo ko ina gala ay bidati sa be da faya albe moiti abe moiti be do ne ti mo te ya ti paka me na be ka te ti do ne nu ka paka be man do ne proye ay da la mini lo ka mutima do te mo ye ro no ni ko mo la me pro mani man ka da lo na ngiri ma ro ni nyamu ya kena ma u pisel de sin do ko ne li bansa wallahi u ba do u ba sa po sa u ba bo u te ba ba woto na fere la bisu tu man ko le ko besia wallahi mo le ni wallahi sa po ba sa ni wi ali ni tiale wallahi ba wi kana ma fere to dusu la ko tu man na ko te se si no ma si to la si do para la trapu ni ka ala ma fu ni sabati la de usoni ala kala ke ko na kri deni banda la poca solo ne bo foto ina tanya lo bala ala tra de usoni ala ma kana ke na so ko da bo mbade glo msoli bala ala tra de usoni ala ma kana to ma lo dubai glo msoli kana bala ala tra de usoni ala ma kana ke kamina badi ala ma ka ke bi bi kono ala kana ke bi bi kono kana ke bi bi kono ala ma kana sutura musoli ali muhasirina khairu musafihina ala ma kana ya lam somani kama mbe bona tola bela bona mo ba men ne ne mi dem sel mo ko do kila imam la be point bi ya ko he de te la libre fita ma wulo moni ko ko ro jalo kana ni betra mpa man bela ne te la libre mo de ba me se ko ne la kata ni marka ma pula sila kan wela ko ni le ke ba daske ni ma me ga le ko ita na so ko do ma ni ala ko ta la ke bi jino loye ran ku ngudu me ni bela ma toto no pera wala mi ta la kana wila ko si ko la jama
men ka woni jo men ni chebla ko ni ngana woni jo jala ke tena songo sonna ka dama ala mi kele ke kamina badi e si nomalo badi ko salima wala le buka pefu non te dovevo poi dire mai la bomba dena mi se capso date saima ai delle siti ai delle cartine che tani ai ne alate che ta plasima na bi ni jama na bereli che ta yelo ta dole simo wallahi simo se ibarien quoi que ibarien ini alte che ta plasima na ni che ta te ayelo ta dole kele adolo mina romeno igo fibi ibo ko bakala yonya po e ubi asumuru romena ye me netitra ila la luma wana alhamdulillah inna allah yashku liman yashau wa yakdiru rizqa liman yasau wallahu inna allah masabirina ala te poke sabala ni poji ala mangi ma pala yima me ala rabbi tilkene ma karaw le no ni karaw lo bele ni niya lo krete ni bi e ba ko mo ne biso men tirinaya jaba suma na mi kamina budron na moni kana blaya abe mo mi o sufa na ko mo la ko mani kele mala mbaya e ayi sowali no mala ta na do ri ban suka ja ala mala ya padaima auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim nahmudullah wa nahmuduhu wa nasta'inuhu ونستغفره من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا ومن يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا تجد له وليا مرشدا اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يا ايها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبعث منها رجالا كثيرا ونساء كثيرا واتقوا الله الذي تسالون به الارحام ان الله كان عليكم رقيبا اللهم هدينا بمن هديت وانفعنا بمن اعطيت وتولنا بمن توليت وبارك لنا فيما اديت وقنا شر ما قضيت وانك تقضي ولا يقضى عليك وانه لا يذل من وليت ولا يئس من اديت وتبركت ولك الحمد على ما قضيت أستغفرك وأتوب إليك صلى الله عليه وسلم تسليما أمر الله ترى بريما إنك يمكو على كنا يبغى جيوكو على كنا يبغى جيوكو على كنا كيف جيوكو على جيما با على تنسي نوعي بريم بالاو على ما يتانغراما كلا بركاله صلى الله عليه وسلم tumanina adena dodo kalala mo baluka komi barmal brana anna furi barka blaye adina ni lola na rai kala sene ni lola ka ke wala kuye lola na bla donc wala na sawu sawu komi kuna kinde do da antra fele alli faninga banya kana wala ni mena kuma sa de banya me konya malo mani kala ambe ko lo tele saba wala tele nani le kala alhamdulillah amra bari no woni ngala ko kalifo kaba mo bade na do ko kalbra siladi aluma kafra karfa mudiyala kafra balatula kafra na ba bela kam bela dinan ta kan la batri di tan filakan donc oro ko kar kabla ya bela denene kala ambari maluka menna ne kono malula anna menna ne naye anna kono malum musulmi panamalo tile panamalo musulmi kaka tabia gana ali suti ba la panamalo musulmi ka ko ko jalle na panamalo lufe o ja anta wuro tele di panamalo tile musulmi anna nenu na kam da lufu kal woni malo donc wala la so sa alke musul to ne ba kar bulu ko fu ke nyima di ala mo kara merci nani man saba ka janju do akema ala mo kara aka wanya fana do akema ala mo kara amma yen suriya jama'a men kana sababu ni madi ka musula sama masaba anna furi ni barka bla ya ni ka baka bitan local wani malo tulun te fabla no mori dede abako ne tuluna e wuri fabla la moro te fabla la moro ulu hakri e ko men yila amisi na banzan to yila do kan na barka bla ya ni fatat dode ala wulla ni te elema ka faso dodia donc do faso dodia mo wudu wole to la ni ko ben so suriya anna barka bla e alien anna foli bladi ne
donc n'an sera ye hali ni se danna ye balimalu k'a sɔrɔ woro 10 ka fara an 100 kan ani sumanfɛn kelen ko k'o kɛ mɔba sena sayidi a taamaɲɛw bɛɛ n'an ka se ye ban ni se danna ye ko mɔbali ko k'olu bɛ sila dalu ma k'a la barika kan barika a t'a kɔ a t'a ɲɛ donc wala la sabali sira sabu n'an sera ban ni se danna ye ala mali barayida ala mali sarada alba boya kal bulu bla ko ko man saba ko dia na ala mo kara amra ala dali man saba na tola bulu mra kan na kose bulu ala mala kanada amra ala dali men kene anna fudu ni sangali ni amra barka bla nya man saba nti ala ka fana sara ke kaira di ala mo kara ka kaira kan be nya ala mo kara kira baraka la bidini lai sari ala muhammad muri na albarka anye barka bilala jamae abaradi anye kosoba am pala baradi min ka gbele ule fududi am baradi fasay am baradi ala ko son kila ko son dabula kalu am bankele de kankan wadi afa muriya